Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün aprelniñ 22-si, bazarertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Merkeziy saylav komissiyası elektron malümatınıñ 99 fayızını işlep çıqardı. Olarnıñ neticelerine köre, Volodımır Zelenskıy birincilikni ala, oña rey bergenlerniñ sayısı 73 nokta 23 fayıznı teşkil ete, bu ise 13 million 469 biñ 723 ukrainalı. Ameldeki prezident Petro Poroşenkoğa saylayıcılarnıñ 24 nokta 45 fayızı qol tuttı, yani 4 million 497 biñ 990 kişi. Petro Poroşenkoğa Ukraina prezidenti vazifesinde bulunğanda cesürlik içün teşekkür bildirip, Vladimir Zelenskiyni saylavlarda ğalebenen hayırladılar. Dünyada birinci saylav neticelerine nasıl baqqanlarına Anjela Lişkonıñ levhasında. Poloniya prezidenti Andjey Duda şoumen Vladimir Zelenskiyniñ saylavlarda ğalebenen birinci olıp hayırladı. O, Zelenskiyni Poloniyağa davet etip, hayırlav mektübini yolladı. Ukraina halqına hızmet kösterüvde muvafaqiyetler, özüne ise amanlıq tileyim. Ümüt etem, siziñ yolbaşçılığıñız regionda Ukrainanıñ rolüni pekitip, Ukraina-Poloniya munasebetlerini eyiliştirir. Ermenistan baş naziri Nikol Paşinyan öz hayırlavlarını ukrain tilinde yazğan. Volodımır Aleksandroviç, bu vazifege olıp Ermenistan ve Ukraina arasında munasebetler yañı seviyege köterilmesi ve bizim halqlarımızğa hızmet etmeleri içün eliñizden kelgenini yapacağıñızdan eminim. Sizge muvafaqiyetler tileyim. Avropa Şurasınıñ prezidenti Donald Tusk de Zelenskiyni ğalebenen hayırladı. Ukraina içün al etici kün, serbest saylavlar ve akimiyetniñ barışıq deñişmesi Ukrainada küçlü demokratiyanı köstere. Avropa Birligi Ukrainağa destek köstermekni devam ettirmege azır. NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Twitterde yañı ukrain prezidentinen işbirlikni devam etmesine ümüt etkenini bildirdi. Prezident saylavlarında Volodımır Zelenskiyni ğalebenen hayırlayım. Ukraina NATOnıñ pek emiyetli ortağı ve biz sabırsızlıqnen işbirligimiz devam etecegini bekleymiz. Amerika Birleşme Devletleriniñ prezidenti Donald Trump da kelecekte Ukrainağa qol tutacağını bildirdi. O, Zelenskiyge telefon açıp, oña hayırlavlarını seslendirdi, dep haber ete Twitterde Amerika Birleşme Devletleriniñ Ukraina boyunca mahsus temsilcisi Kurt Volker. Onıñ qayd etkenine köre, Birleşme Devletleri şimdiki Ukraina prezidentine devletke qıyın zamanlarda reberlik etkeninde pek minnetdar. Qıyın zamanlarda Ukraina reberlik etmege cesaret köstergen Petro Poroşenkoğa onıñ demokratik yanaşmaları ve ukrain halqınıñ qararını qabul etkeni içün teşekkür bildiremiz. Zelenskiyni ğalebenen hayırlağanlar arasında Kanada baş naziri Justin Trudeau, İsveçre Tış işler nazirliginiñ başlığı Margot Wallstrom, Litvaniya Tış işler naziri Linas Linkâviçus, Avropa devlet başlıqları Zelenskiyni Ukrainada islâatlarnı devam ettirip, Avropa siyasetini toqtatmamağa çağırdı. New York saylav bölgesinde saylavlar vaqtında bozuluvlar ve şikâyetler olmadı. Vaqıt farqından dolayı yerli saylav bölgesi Kyiv vaqtına köre saba saat 3-te qapatıldı. New Yorkta ukrainler prezidenti nasıl etip saylağanları aqqında mahsus UATV içün Ukrinform haber agentliginiñ mühbiri Georgiy Tihiy aytıp berdi. Избирательный участок в Нью-Йорке второй по величине во всем мире. New Yorktaki saylav bölgesi büyükligine köre ekincilikni ala. Mında Birleşme Devletleriniñ 9 ştatından 12 biñ ukrain vatandaşı qayd etilgen. Bugün 1353 kişi rey berdi. Bu ise saylayıcılar kelüvniñ 11 ve 3 faizini teşkil ete. Kün devamında insanlar de az, de çoq oldı. Umumen müit pek dostane. Büyük bozuvlar qayd etilmedi. Сейчас за моей спиной вы видите, как до сих пор продолжается подсчет голосов. Şimdi menim artımda reylerniñ esaplamasını köresiñiz. Kyiv ve New York arasında 7 saat ara bar. Onıñ içün Ukrainada çoqusı saylav bölgeleriniñ neticeleri azır, mında ise iş devam ete. Bugün baş konsullıqnıñ qarşısında Rossiya 1 telekanalınıñ mühbirlerini kördik. Olar saylavlar nasıl keçkenini közete ediler. Çünki saylav bölgesi mında yerleşe. Belki de öz memleketlerinde adaletli ve demokratik saylavlar olmağanı içün kimerde medeniy memleketlerniñ saylavlarını körmege isteyler. Как цивилизованные страны честно голосуют. Qayd etmek kerek ki, New York saylav komissiyası em birinci, em ekinci turda devlet bücetiniñ saylav bölgesiniñ işi içün ayırılğan tahminen 600 dollarnı hayriyetke berdi. Birinci turda bu paralar ukrain veteranlarınıñ oqutılmasına berildi, ekinci turda ise bir de bir hayriye fonduna berilecek. Bu nasıl bir fond olacağını daa belli degil, amma bilgenime köre, yahşı bir fond olacaq. Georgiy Tihiy, Ukrinform haber agentliginiñ mühbiri, New Yorkta mahsus UATV içün. Vışivankalar ve vatanperverlik şeritler. Ukraina prezidenti saylavlarında bu sefer birinci turğa baqqanda qırımlılar daa faal rey berdiler. Memuriy sıñırda qıyınlıqlarğa baqmadan Herson vilâyetine saylavlarğa kele. Tafsilâtlıca levhamızda. Samıy bolşoy. Herson vilâyetiniñ Kalançak qasabasında eñ büyük saylav bölgesi, Medeniyet evi. Anda 2,5 biñge yaqın saylayıcı keldi. İnsanlar saba saat sekizden başlap nevbetke tura. Bu masa başında rey berüv yerini deñiştirgenler bülletenlerni ala. Olar arasında ilhaq etilgen Qırım sakinleri de bar. Минулого разу я була просто членом. Keçken sefer bu bölgede saylav komissiyasınıñ azası edim. O vaqıt Qırımdan umumen 95 kişi qayd etildi. Bu sefer olarnıñ sayısı arttı. İnsanlar kelip Ukrainanen birlikte olmağa istegenleri pek quvandıra. Sabadan olar başta memuriy sıñırda, soñra ise saylav bölgesinde nevbette turdı. Olar rey berip, Qırımğa qaytmağa yetişmeliler. Bazıları vışivankada, bazıları ise şeritler ile. Aytqanlarına köre, Ukraina kelecegi içün qasevetleneler. Tamam bu olarnı büyük mesafeni keçip, saylav borcunı becermege ruhlandıra. Всем сердцем. Ukrainamız içün raatsızlanamız. Bir qorantamız. Ukraina bu saylavlarda, afsus ki, ekige bölündi. Bugün mında pek qolay keldik, qıyınlıqlar olmadı. Kalançakta saylav komissiyasınıñ azaları Qırımdan kelgen saylayıcılar içün elden yapılğan melekler yapıldı. Olarnı bülletenlernen bereler. Kalançak sıñır noqtasında üylede insanlar pek az. Saba ise mında qıta Ukraina yönelişinde büyük nevbet tura edi. Пассажиропотік сталий. Yolcularnıñ sayısı er vaqıtta kibi pasport ve naqliyat nezareti içün yerler sayısını arttırdıq. Şimdi memuriy sıñırda iç bir provokatsiya qayd etilmedi. Kiriş-çıqış noqtasında saylavlarda rey berip, Qırımğa qaytqanlarnen körüşemiz. Проголосовала добре. Er şey yahşı keçti, çoq qırımlılarnı rastketirdik. Memuriy sıñırnı keçkende qayda ketkenimizni soradılar. Vışivankalarnı kiydik. Rusiye sıñırcılarına, elbette, yalan ayttıq. Tabiy ki, olar adamlar qayda ketkenini añlay. Ne yapsınlar? Umumen Ukraina prezidentiniñ ekinci turında 6000-den ziyade insan rey berdi. 500-den ziyade Herson vilâyetinde. Bu birinci turğa baqqanda yarım qat ziyade. Herson vilâyetinde 733 saylav bölgesi çalıştı. Politsiya hadimleri quvetleşken rejimde çalışa. Olga Volınets, Halise Zinedin, UATV. Türkiyede ise üç bölük çalıştı: Ankara, İstanbul ve Antaliyada. Raatlamaq içün kelgenleri de rey bere. Saylav komissiyalar bildirgenine köre, ekinci turda daa ziyade ukrainler saylavlarğa keldiler. Ankaradan reportajnı seyir etiñiz. Ankaradaki saylav bölüginde sakin ve nevbetlersiz rey bereler, amma Türkiyede rekord sayıda insan rey bermek içün kele. 1245 adam bu birinci turğa baqqanda yarım biñge ziyade. Yarısı İstanbulda rey berecek, Ankarada 200 adamdan çoq. У нас зареєстровано на сьогодні. Bizde endi 237 adam qayd etildi. Bu birinci turğa baqqanda 50 adamğa ziyade. Saylayıcılar faal şekilde rey bereler. Prezident saylavlarınıñ birinci turında Türkiyede yaşağan çoqusı ukrainler rey berip olamadılar. Saylav komissiya bildirgenine köre, birileri keç uyandılar, birileri asla unuttı. Bu sefer er kes bölükke keldi. Позавчора відбулося моє весілля тут. Bir kün evelsi men aqayğa çıqtım, amma bu planlaştırıldı ve saylavlar vaqtında mından olacağım bile edim. Men elçilikke evelden kelip qayd etildim, menim qorantam mennen keldi. Olar kâğıtlar alıp mennen beraber rey bereler. Дуже тяжко було взяти відкріпні талони. Rey berüv yerini deñiştirüv talonını almaq pek ağır edi. Men şaştım. Saba saat 10-da biz 500-nci olaraq cedvelge yazıldıq. Men toynı başqa künge keçirmek dep şaqa ete edim, amma Ukraina kelecegi içün rey bermek içün er şeyni yaptıq. Türkiyede Donbassta elâk olğan arbiylerniñ qoranta vekilleri de rey berdi, Ukraina elçiligi ise cedvelge qayd etmege yardım etti. Birinci turğa baqqanda, bu sefer daa ziyade adam qayd etilgenleri aqqında Türkiyeniñ episi üç bölükte ayttılar, Ankara, İstanbul ve Antaliyada. Я думаю, що цей день не Men belesem, bu kün tek menim içün degil, bütün Ukraina içün ve kelecegi içün müim. Men qol tutqan namzet ğalip çıqacağına pek ümüt etem. Ve Ukrainanı büyük kelecegine de. Я очікую, що наша держава Men bizim devletimiz inkişaf etecegini bekleyim. Men er bir ana-baba yarınki künge eminliknen baqacağını ve öz balalarınıñ keleceginde emin olacağını bekleyim. Ve bütün ukrainler öz devletinen ğururlanacağını. Türkiyedeki saylav bölükleri ukrain bölüklerinen bir vaqıtta qapatıldı, Kyiv vaqtınen saat sekizde. Künniñ soñuna qadar neticeler belli olur. İmran Useinov, Olga Budnik, Ediye Kataman, Ankara, UATV. Saylavlarnıñ birinci ve ekinci turı arasında uquqimayecileri 1200-den ziyade bozuluv qayd etti. Olarnıñ çoqusı Dnipro, Kıyiv ve Donetsk vilâyetlerinde. Opora cemaat ağınıñ malümatına köre, eñ çoq rast ketirilgen bozuvlar, bu, kerekli vesiqalarnı köstermeyip, özüni saylav komissiya azası dep tanıtqan şahıslarğa bülletenlerniñ berilmesi ve saylav bölgelerine bomba qoyulması aqqında sahte bildirmeler. Milliy politsiya saylavlar munasebetinden 17 cinaiy iş açtı. В цілому ми хочемо оцінити день виборів як Saylavlar davasız, episi qanunlarnıñ becerilmesi ile keçti, dep sayamız. Bizim malümatımızğa köre, neticelerge tesir ete bilecek sistem bozuluvlar qayd etilmedi. Saylavlar yüksek seviyede keçti, bozuluvlar ve olarnıñ sayısı birinci turdan pek farqlı degil, amma tendentsiya müsbet. Отже, день виборів. Ameldeki prezident öz siyasiy faaliyetini devam etecek ve Ukrainağa öz ketken yolundan taymağa bermeycegini ayttı. Onı ştabda alğışlarnen qarşıladılar. Petro Poroşenkonıñ ştabında saylav neticelerini nasıl qabul etkenleri aqqında nevbetteki levhamızda. Poroşenkonıñ ştabı saat on ekiden çalışıp başladı. Bütün vaqıt non-stop şeklinde sanadan cemaat erbapları, faaller, jurnalistler ve prezidentniñ safdaşları çıqışta bulunalar. Ukrainanen seçilgen kursnı saqlamasını müimligini aqqında aytalar. При любом исходе Neticelerge baqmadan, küreşni devam etmek kerek. Prezident Poroşenkonen biz bu yollarnı güzelce köremiz ve bu beş yıl içinde olğan deñişmelerni de. Eger deñişmeler olsa, biz millionlarca yaşayışlarnı bir ya da eki siyasetçiden bağınmağa qoymağa ruhset bermemiz. Курс Avropa Birligi, NATO yönelişi, gumanitar sektorı, televizionda, kinematografiyada yapılğan adımlar içün men bu yolğa qol tutmağa qarar berdim. Detsentralizatsiya ve buña oşağan adımlarnı saqlamalımız. Aqşam saat sekizde Poroşenkonıñ ştabında bulunğanlar susıp, milliy ekzit-polnıñ neticelerini diñleyler. Bu saat altılarğa köre neticeler. Volodımır Zelenskıy. Volodımır Zelenskıy 72,3%, Petro Poroşenko 25,3%. Ekisini de sızlap bülletenni bozdılar, 1,5%. Sekizni 15 daqqa keçkende qorantasınen prezident Petro Poroşenko ştabğa kire. Onı alğışlarnen qarşılaylar. O, safdaşlarını ellerini yibermemek çağıra, ukrainlerniñ seçimini qabul ete ve öz siyasiy raqibini hayırlamağa azır olğanını qayd ete, amma siyasetten ketmeycek. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію. Avropa ve Avropa-Atlantik strategiyasını saqlamaq, bu beş yıl içinde bizim alğan printsipler, maqsadlar ve tirenüvler. Ve şimdi endi olar telüke altında. Bizim taqımımız NATOda ve Avropa Birliginde vekillik kursını qoruycaq. Çünki tek bu küçlü teşkilât çerçivesinde biz Ukrainanıñ telükesizligini saqlamağa olamız. Bizim taqımımız bezvizni qoruycaq. Halqara koalitsiyanı desteginiñ saqlaması ve Rusiyege qarşı sanktsiyalar uzatılması, tıbbiy ve maarif islâatnı devam. devamı elektron satın alması ve devlet vazifelerge konkursnı keçirilmesi. Bunıñ üzerinde prezidentniñ taqımı oppozitsiya olaraq çalışacaq. Olga Mihalük, Vyaçeslav Smirnov, İmran Useinov, UATV. Bugün gece Vladimir Zelenskiy ştabında ğalebe ve bayram müiti duyula edi. Namzet ekzit-polnıñ birinci neticelerine quvanıp, ömür arqadaşını öpip ve destek içün taqımğa minnetdarlıq bildire edi. Musafirler foto yapıp ve tennis oynap eglene ediler. Viktoriya, davayte, mı vas virimo. Çotırı nol. Masa tennisi, fotomekân, bir qaç bar ve bütün dünyadan yüzlerce jurnalistler Vladimir Zelenskiy ştabqa milliy ekzit-polnıñ birinci neticelerine kele. İlk evelâ, qorantağa ve taqımğa destek içün minnetdarlıq bildire. Ondan da ğayrı, ülkege yapılğan seçim içün minnetdarlıq ete. Usim krainam. Bütün sabıq sovet devletlerine, bizge baqıñız, er şey mümkün. Birinci olaraq prezident qoşularınıñ raqibi Petro Poroşenko hayırlay. Zelenskiy nasiat bermege azır olğanını içün Oña da minnetdarlıq ete. Jurnalistlerniñ suallerine Z namzeti cevap bere. Prezident memuriyetini qısqartmaq ve Kıyivniñ sıñırlarına avuştırılmağa istegenini aytıla. Esas devlet kadrlarını eñ yañı şahıslardan tizmege istegenini de ayttı. Rusiye munasebetlerinde ise şimdiki akimiyetniñ Minsk formatını devam etecek. Minsk añlaşmalarından ğayrı, tabiy ki, bizim içün eñ esas vazife, bu bütün tutulğan ve esir etilgenlerni qaytarmaqtır. Men deñizcilerniñ analarınen subetleşken edim, olarnı qaytarmaq içün er şeyni yaparım. Men sizlerge söz bermeyim, amma elimden er şey kelgenini yaparım. Zelenskiy ştabınıñ musafirler arasında halqara siyasetçiler, Avropa parlamenti deputatı Rebekka Harms, o, Ukraina seçimleriniñ demokratiyanı qarşılağanını ayttı, prezident qoşunıñ lideri aqqında daa bir şey aytmağa istemey. Who is Volodymyr Zelensky? Vladimir Zelenskiy kim olğanını bu soñki eki aftada bütün Avropanıñ sualidir. Ve mende de bu sualge daa cevap yoq. Men Zelenskiynen sadece bir kere körüşken edim, o dostane yigit, ve tek bunı onıñ aqqında bilem. Kelecek birinci prezident teşebbüslerine nurunı onıñ taqımı saça. Bu vadeler çoqusınen ukrain vatandaşlarına siyasetçilernen ve bugün parlamentte oturğanlarınen berilgen edi. Meselâ, mebüs çıqarılması, bu sual endi ikâye kibi, yıl-yıldan bu sual saylav kampaniyasında bar. Kadr qararlarını açıqlap, Zelenskıynıñ taqımı yaqın zamanda mahsus press-konferentsiyanı ötkerip, söz bere. Lübov Zadorojnaya, Yevgeniy Savitskiy, İmran Useinov, Halise Zinedin, UATV. NATOnıñ Parlament Assambleyası bir yıldan soñ Ukrainada keçecek. Forum Alyans azası olmağan memlekette birinci kere ötkerilecek. Bu aqta parlamentniñ Muqavele şurasında Yuqarı Rada reisi Andriy Parubiy haber etti. Bu afta parlament bir sıra müim qanun leyhalarını baqıp çıqmağa niyetinde, şu cümleden ukrain tiliniñ devlet tili statusı aqqında, telükesizlik ve mudafaa aqqında qanunlar ve deputat tiymemezligi boyunca qanun leyhaları. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.